nasa takin hun inpek tak kara Pu Conductor hun an zuk pek a chunga lawmthu kan hril ni sien la. Central Presbytery a inthoka hung kan ni a, keini Zirtawp zan khan introduction hai chu PKTP ṭhuoituhai an lo ni a. Vawisun hin in hungna san tlawm a zawng, kohran mipuihai zah in hril rawh ti kha, ngenna um leiin ka hung ngir a nih ti kha, in hmasa hin kan zuk hril ni sien la. A hmasan Kolasib Presbytery Christian Ṭhalai Pawl Annual Conference hmangtuhai po po, Leisen local aiawin rengin ditsakna chibai. Hi lai hmuna kei khawm ka hung ṭhut hi mak khawm ka ti a. Ei senior hai zan lai khan ei office hai dam kan hang kan hmu a. Ka sawt ka ti khawp el a. 2019-20 khan Pu Pastor-in Saiphai-a kan la hung ve a. Ṭhenkhat chu mi a hriet nuol in ta, hre naw khawm chu iemani zat khawm chu in um ka ring ta. Hi lai hin conference ei nei ding hi kan hriet naw khawp el a. Biekin Leisen local-in nasa takin kan bawl a. Chu chu sum nei sa a um naw le, Pathien ringsana bawl kan nei nasa takin sum le pai zawngin Aizawl tieng dam, Churachandpur tieng dam kan tlang a. Chu chu Kolasib Presbytery EFCI-a khawm ei sum tamna, mi hausa veng tia, mi hausa Presbytery tia ei hriet a ni le. Chu suk tawp ei tiin Pathien ringsanin, local tin zan a ṭi peia hienga Saiphai, Saipum tieng hai hung fang dingin program kan siem a. Chu hi tieng ei hang inbiekpui pei khan, tuta hung tlung ding Chawlni hi PKTP conference ding a nih, an hung ti nawk a. Chu PKTP ṭhuoituhai le kan hang inbiek khan, hung chawi ro, conference lai zo ei ti ti kha. Chu lawmum takin kan hang dawng nawk a, PKTP ṭhuoituhai chunga khawm lawmthu kan zuk hril ni sien la. Keini Senvon Presbytery chu khi chenin lo hre ta mai ta. Senvon Lungthulien par hung Pherzawl hai khi lampui tlang na hraw. Ka biel Leisen Pastor biel hi local panga kan um a. Sitam Tuipui ral ang deu hin kan hang um a, motor hi a lut zen zen naw a, thla hni thla thum dan a dam. Motor hi hmun khatna hung lut phak ṭawk a. Chun electric um nawna a ni bawk a, lo sin khawm a, Leisen ṭawng takin bak zawng kan ni a, sum zawngna ding a vang khawp el a. Amiruokchu mi nei ang le, mi inkhawmna anga inkhawm ni ṭal kha kan nuom a. Tukin biekin a khang feet 30, a dung feet 58 ta dingin kan hang bawl a, April ni 1 khan kan ṭhiel a. Kan hang ṭan mawp mawp a, nei sa um loin, vawisun ni chen hin balcony hai sung zo, a ling hai kan sung hai kan hang zo ta, a chung ding khawm Pathien zarin kan hang nei ta, tuhin a pang kan hang hmabak a. Chu chu inphalam tak le inzak tak pumin ding ka ti, hi lai hmuna hin kan hung lut tawp el a. Vawisun nia hi lai hmuna hung khawmhai po po hin kan thil sam, biekin bawlna ding khetlei kan hang chawi, mi hang bawl thei seng la ti kha ngenna Pathien hmingin ei hang hril ni sien la. Tirko Paula'n Krista hmangaina chun mi tir ni a lo ti a. Chuong deu chun insunga khawm pasietna le ṭulna mi a hung hne pha pha chun rawtui zawrin zak naw khawm kha inzakin a um thei lo a, mi zawr ngai lo khawm a insungin a hung poimaw khan chu a hung zawr el a nih. Khang deu khan keini khawm thil zawr hi, hi lai hmuna khetlei hung zawr hi kan thil aw tak a ni naw ni ti kha mi hrepui inla ka zuk nuom a. Inphalam tak pumin hi ei Presbytery Superintendent hai khawm hre pawhin an hnuoia phalna hai, PKTP hai, in bi pawh a, thil ei hung thaw ni ti kha, in zuk hril pek ka zuk nuom a. Chun ka biel hi le hril met lang, Serhmun, Leisen, Parvachawm an nih a. Biel fangna tia inlawn vawng a nih a, invawng kar le Serhmun ei hriet thei dan dingin Saiser tournament an nei a, hmun kha a nih a. Tu chen khin an field kha keeper le keeper an hmu pawh thei lo. Chuonga chun lan le, khat ka ngaituo hoi kan ti thei khawp el a. Chun local panga kan um a. Hieng ang ei inkhawmna biel pakhat khawm biekin a la um naw a. Thim at vawng a la nih a. Chu chu tuta Leisen local-in biekin kan vawng. Leisen Pastor Biel local lai, ICI khawm ni raw se, RPC kohran dang dang lai. Local panga laia biel ding hmasa tak ding a nih ti kha mi hang hrepui inla ka zuk nuom a. Chun Leisen khuo hrim hrima khin local biel ding pakhat khawm a la um naw, nikum khan headquarters hai ṭhangpuina zarin biel ding, pakhat biel ding, pastor quarter ropui tak ei hang bawl ta bawk a. Tuhin biekin pakhat biel ding ropui takin ei hang bawl nawk a. Chu chu keini kha tin kan thaw thei naw a. Khetlei hi Hlungkhu an ti a, thingvang a nih a, ram taka inthawkin kan va phut tawp a. Khaw sunga kohran pung, kohran hnatlangin sun zanin kan hang sak a. 510 vel niin ka hriet a, kan Khetlei hi chawi po hi. Chu chu a sak hun sung khawmin thla hni deu thaw kan awh a. A thingvang bawk le, kohran mipui tieng chu biekin bawl le, kohran pung tieng panga hin nasa takin ṭhang an lak a, amiruokchu a sum a vang nei hin angin kan hang rak thei. Kan inkhawmna hi tulai thinga in naupang Sunday school chi te la hi ei stage le khin a chin ka ring a, chu taka chun kohran member 200 chuong kan inkhawm a. Mother's Day, Father's Day kan hang hmang lem chun a mi keng naw thei khawp el a. Chuleiin chun biekin nipui ei hma Christmas hin chu biekin thar hmang ngei dingin ṭhang kan hang lak a. Kan hungna khawm hi a hla khawp el a ni ti kha in mi hang hriet thei ka zuk nuom a. Kolasib Presbytery ang takin Mizoram Regional Christian Pawl maw, Khawlina Pi Hruaizeli hai an hriet ka ring a, ei hang fe tum khan Zirtawp zan khawm inkhawm ei hang hmang a. Kha Khawlina khan darkar 4, darkar 5 ei la tlan. Chuong ang tawpa hla kan hungna in taka hung kan ni ti kha mi hang hrepui inla. Chun tuta ka ruolhai Upa Raldolien le Tuol Upa Laldinglien, mi nang ni reng reng hai sin la ṭha na ti. Saw tieng saw hnung tieng an min thung pek a. Anni khawm tulai busip vang lai tak a nih a, an kawite le an pai khawm hai te hlat tawkin an bupa inchuk tlan san. Biekin bawlna ding sum zawnga hung an ni ti kha sa bawk ni sien la, khi tieng khawm kei khawm ka hril laka hi lai hi a bul inṭanna, Kolasib Presbytery hi Pro Pastor rawngbawlna ka siem nasa takna niin ka theinghil thei naw a, ka sawt um khawm ka ti a, ei intodelh zie, hma ei sawn zie hai tam tak ka hmuin, khi tieng khawm ka hril laka sum le pai ka biel sung local panga hin hi laia local hrat naw tak pakhat hi sum le pai kan hriet naw cheu a ni ti kha in mi hang hriet thei ka zuk ti a. Chuleiin chun thei ang tawkin ṭin huna hin Khetlei chawi loa ṭin lo dingin Pathien hmingin ngenna ei hang siem ni sien la, tubar si a, sem khan raka pung deu deu si a um a, a pe a pe si lo, ka sam ngawi ngawi a um a. Ang khan, Jesu, Leisen biekin bawla ni khat bek hung ṭhang ve dingin ei hang fiel a. A taksa in hung ṭhang thei naw khawmin, ni tha bek amanih, a naw a leh, a 200 bek amanih, a 500 bek amanih, 1000 bek amanih, ei nei ang angin vawisun ni, Leisen na dingin, lungsukin ṭhang tlang na ti kha, ngenna ei hang siem ni.